أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat, peserta pengajian Sabtu akhir, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan èkarsa'aghi bisa hadir è pangajiân, sanajjân dalam kondisi pandemi ghi' lo' marè, pandemi berjilid-jilid. Songghuna wasiat dâ' kaulâ panjhennengngan, manèka nèka lakar la fitnah. Dâ' bingkèng terros zaman fitnah. Zaman fitnah ujina iman kaulâ panjhennengngan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, takdir Allah tergeser oleh ketakutan kita terhadap penyakit. Dua sè parlo èyakènè. Pertama, Allah Ta'ala, tello' ghi. Allah Ta'ala nè aghâbây takdir nèka 50 taon sebelum aghâbây langngè' bhumè la ètolès kaadâ'. Akè Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Ma asaba min musibatin fil ardi wa fi anfusikum illa min qabli an nabraha. Dzalika 'alallahi yasir." Musibah sè terjadi rèya sebelum dâteng dhâddhi musibah wujud, la ètolès kaadâ'. Nomor dua, omor kaulâ panjhennengngan ètolès è bâkto kandungan 4 bulân. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Bilâ dâpa' lo' bisa maju, lo' bisa mundur. Dhâddhi sè matè'è kaulâ panjhennengngan takdir Allah. Nomor tello', mangkèn nèka kan bâdâ panyakèt. Nèka songghuna siklus tiap taon sanèka. Ta' ampo mèreng panjhennengngan. Satèya kèna osom panyakèt, è Namèra lo' nemmo kennengngan, lo' nemmo kamar. Serrèng, kan? Kèng bhidhâna mangkèn pas corona tok. Kèng nèka. Pas polè bhidhâna mangkèn bi' pamarènta dikerahkan. Keamanan dikerahkan. Ètambâ' dissa, tambâ' dhâddhi nèka. Seakan-akan gawadhâ luar biasa nèka. Dhâddhi orèng mon matè, matè bi' sè gawat nèka. Tapè di samping itu, Allah Ta'ala aberri' takdir sebab bilâ ngakan rèya tong ghellâ'-ghellâ' ghellâ', ngakan nas-panas, lo' ngènom saarè, ya mastè sakè'. Torè bhâi. Bilâ mangkèn nèka bulân Juni, Juli, Agustus nèka nèmor. Bilâ bâdâ ojhân tè-ngatè. Lah nèka la kennengnga panyakèt, dhâ' nèka manossa lo' kowat. Dhâddhi harus meningkatkan imun, imunisasi. Bânnya' adhâ'âr sè tè-ngatè adhâ'âr, istirahat. Termasuk ca'na ghulâ temmo-temmo nèka. Artèna corona, panyakèt, wabah, lo' matè'è orèng. Ghânèka bhâi. La mon sampè' tertukar, dârina tako' ka corona, sè èurus masker, jhâmo, kaloppaè dâ' takdir Allah, pas matè. Matè napa? Sè èkatako' nèka matèna matè kèya. Dhâddhi Rasulullah, "La adwa wa la tiyaraka, wa la tiyarata, wa la hamma, wa la safar." Adâ' panyakèt manolar jiyâ. Adâ' tatoyur-tatoyur jiyâ. Safar nèka bisa èkoca'aghi bulân Safar. Bulân jin mèra menurut orèng jahiliyah lambâ' bulân sial. Adâ' iyâ ca'na Nabi. La nèka ternyata ètabâng bi' orèng Badui. Orèng Badui nèka jur-jujurân. Rasulullah, ca'èpon adâ' panyakèt manolar. Kadhi napa mon onta è padang pasir ghi' essa? Jhâreng asalahat sehat, bâdâ onta ghudhisan, korèngan, pas entar, mè' pas korèngan sadhâjâ. Lambâ' la ètanya'aghi, kan berarti bâdâ panyakèt manolar. Bi' Nabi jâwâb, "Faman a'dal awwal." Sè dâ'-adâ' èpasakè' jâ bi' sapa? Artèna, panyakèt manolar bâdâ lakara. Kèng lo' nolar kacuali lèbât takdir. Maka bâdâ solusina è dâlem aghâma nèka, emponan. Bâdâ solusina. Takong tettep tè-ngatè panjhennengngan ikhtiar nèka kodhu. Coma kayakinan dâ' takdir ghellâ' jhâ' sampè' kaloppaè. Èpakowa, lambâ' panyakèt to'on, panyakèt manolar kèya. "Idza sami'tum bi ardin, wa idza sami'tum bihi bi ardin, fala taqdamu, ay fala tadkhuluha." Bilâ sampèyan mèreng è dâjâ ghunong mangkèn bânnya' orèng sakè', jhâ' ka'-kassa'. Dhâddhi mangkèn lo' bertentangan èstona. PPKM lo' bertentangan, songko mon èara'aghi ghânèka. Mon dissa bâdâ sèttong panyakèt, wabah, bânnya' orèng sakè' padâ, jhâ' dissa. "Wa idza waqa'a bi ardin wa antum fiha, fala takhruju firaran minhu." Tapè mon èkon hèdâ terjadi, è dâjâ ghunong terjadi, jhâ' kalowaran. Mangkana ghi' anona, na'-kana' soro jhâ' kèrèm ghâllu. Sanèka, kan bâgiyân nèka. Makè buru adâ' remma, jhâ' tettep matakdir Allah, jhâ'. La padâna orèng sè salamet mangkèn kan bâdâ sè bârâs, matè kèya kan akhèrra. Kèng terro lo' matèya konyol. Matè dalam keyakinan benar kepada Allah. Nèka sè koca' qalbin salim. Kèng pas nèka mangkèn èpacè' rajâna nè. Jhâ' dulu dikerahkan keamanan pas dâ' remma nè. Orèng ètebbheng, ètebbheng nè. Nyangko lo' tako'an sè sakè' ahi. Cèngkèng orèng mon lo' ajhâlân, lo' ngakan. Pamarènta kèng nebbheng ngetthok, coba bherri' kakanan. Mon sè è kottha sè cè' nèserra. Lo' kalowar satèya, lo' ngakan, lo' marè bherrâs satèya. Sè nebbheng jâ èjâgâ bi' marènta, èèngonè. Ta' rèpot, cèng coma nèka la, adâ' panyakèt polè, mon lambâ' bhunten. Panyakèt muntaber sè tekana, iyâ, muntaber. Bâdâ sè muntaber, bâdâ sè anu, lambâ' kan macem-macem, mangkèn sèttong. Pas simpang siur. Roh, macem-macem. Coma nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, mangkèn nèka sè marèngès, polana la berita la simpang siur. Orèng la bânnya' lo' parcajâ. Maka mon è kottha bâdâ masjid sè ètebbheng ka' kemma'a nèka. Justru orèng teppa'na dâ' iyâ rèya pas semma' ka Allah. Adu'a, la-pola takdir dâteng abâ' salamet. Ca'na ghellâ' kan matèna matè kèya. Lha, sajân orèng tako'an kajiyâ bi' ka Allah, na. Masker to' sè èjâgâ, matè kèya akhèrra. Bân è masjid nèka lo' akoromon, kan kèng ngenneng lo' asalam. Kan lo' asalam, lo' èdhing lho sampèyan. Dhâddhi, ngajhi nè bâgiyân dhâri manyemma' ka Allah. Pola-pola abâ' lo' sala kayakinan kan nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhân kaulâ lakar parlo ngolang-ngolang. Karna mon hukum halal haram, di samping bânnya' kèyaè sè madâpa', nèka terlalu ringan, ngghi. Panjhennengngan mungkin ibadah ghâmpang, halal haram ghâmpang, tapè mon kalèro carana beragama, nyongsep aghi. Maka kènto nerrangngaghi kènto. Bismillahirrahmanirrahim. Mon bâdâ ca'-oca'an manhaj salaf. Kan è lowar nèka mangkèn, Allah, èngghi la kaulâ panjhennengngan nèka kan la mèlo her-aher. Dhâddhi, dhân kaulâ nèka kasadaran mangkèn jhâ' mangkèn. Makana ca'èpon orèng adâ'wah ka orèng rèya lebbi ghâmpang nahi mongkar. Mon nahi mongkar, ngalarang sabung, ngalarang ngèco', ngalarang narkoba, ngènom, ya tettep bâdâ rèsikona, kèng semmo ringan nèka. Sabâb orèng sè alako sadar jhâ' panèka dhusa. La, mon adâ'wah tauhid nèka sè nerrangngaghi kakalèrowan-kakalèrowan, syirik bân bid'ah. Nèka sè lo' tarèma orèng-orèng sè arassa bhendher. Kadhâng-kadhâng sè arassa bhendher andi' èlmo. Andi' èlmo. Kaulâ èstona on-laonan sè bârâs nèka. Mèlana dâ' kanca mon semmo leng-kapèlengan. Nah, ini takdir Allah kèya. Allah Ta'ala andi' takdir tamba. Bhâbâng potè bâgghâ ka maddhu. Pangènep mon bisa. Ghu-lagghuna kala' sasèndok, campor bi' aèng, ènom. Nèka bisa bârâs ka anona. Mon sè sakè' dur-ghedduran mangkèn sè koca' corona, ko' tampi nèka. Konyè', telmo labâk, serai. Nah. Konyè', telmo labâk, serai. Mon ampo mah-emmah kè' tambu, cèng-kocèngan, ca'na putri malu. Nèka kan takdir Allah kèya. Ya, mon matè lo' nèng tambâi. Maka Sayyidina Umar è bâkto entar ka Syam, Syam, Syria, Libanon, tepangka ka Syam, bi' orèng èkabâlâ, "Oh, mangkèn wabah kita sedang terjangkit, sedang mewabah." Abâli Sayyidina Umar, èprotes bi' sakanca'an. Loh, Sayyidina Umar, pas lari dâri takdir Allah. Èjâwâb Sayyidina Umar, "Èngghi, kaulâ lari dâri takdir Allah, nyarè takdir Allah laèn. Kan lo' lepas dâri takdir Allah." Dhâddhi, usaha kita nyarè takdir. Coba sè kapèlengan nyarè takdir bârâs lèbât ghi' buru sanèka. Manhaj salaf, la kènto è lowar bânnya' lo' endâ' manhaj salaf nèka. Napa èkowa? Sè èkarebbhâghi kaulâ panjhennengngan carana aghâmana noro' sahabat. Sahabat nèka polana èpimpin nabi, nabi èwarisin bi' para nabi, para ambiya. Molaè lambâ' aghâmana, carana aghâmana sèttong. Kèng lo' tomanè kabâlâ nèka, manè Madhurâ nèka. Cara beragama sahabat sè èwarisi dâri nabi, nabi awarisi dâri ambiya, para nabi molaè Nabi Nuh. Sèttong, kènga'è. Cara beragama sèttong. Sè koca' mangkèn èkennal bi' manhaj salaf. Napa nèka? Patokan dalil wahyu Allah, katalog amalan, contoh amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng empa' khalifah nèka. Jhâ' nyarè laèn. Nèka bi' orèng ècurigaè nèka. Mon orèng ngajhâk ka manhaj salaf, padahal nèka sè koca' Ahlus Sunnah wal Jamaah, satu golongan sè salamet, èangghep sebagai keddho' untuk nipu ra'yat èkowa. Bâdâ nèka. Salaf jâ saongghuna nipowa ra'yat èkowa. Sakèng lo' parcajâna, coba pèkkèr sampèyan. Molaè dhimèn bilâ akompol ngèrèmmaghi Fatihah, ghi kan? Bilâ kompol mastè ngèrèm Fatihah. Kèyaè man-ghimman, pondhuk pesantren sè jâr-ajâdâ iyâ kabbhi. Pas kabâlâ jâ' sala. Adhu. Langsung kaadâ' sè dâpa' ka kanto nè. Mon pas jiyâ sala kana', pondhuk sè jâr-ajâ, kèyaèna sè kètabbhâ maca tafsir sabhârâng pas sala. Pas sè nyala'aghi kanana orèng lo' bersanad. Adhu. Torè la pèkkèr bhâi. Coba mangkèn bâlik, mon panjhennengngan arassa bhendher, sè alako dâ'-adâ' nèka pasèra? Kan dâ' nèka. Kaulâ arassa bhendher jâ' nèka kalèro, polana aghâma Islam bânnè dhing manossa. Molaè lambâ'. Dâri Allah èpraktèkaghi Rasulullah. Pernahkah sèttong riwayat Nabi coma akèrèman Fatihah? Kan lo' pernah. Berarti dâri ghimma? Padâ nèka bânnè polana sè bânnya'. Coba la pèkkèr. Mala mon lambâ' bânnè kèrèman Fatihah tok. Fatihah lo' bisa mangkat mon adâ' kokos. Kodhu ngokos. Masya Allah. Dhâddhi, mon Islam dâteng dâri Allah, mastè èpraktèkaghi Rasulullah. Pas Rasulullah adhâbu, "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin." Bâ'eng ngala' tang kalakowan, tang amalan, bân amalla khalifah Abu Bakar, Omar, Utsman. Nèka sè asli. Jhâu-jhâu tahlilan bhâi, ghulâ kan jhâman lo' aghâbây tahlilan. Maka aghâbây bi' ghulâ kadhâng ghellâ' sè èbâca Fatihah dhi-adâ', surat Al-Baqarah, akhèrra Baqarah, kan sanèka. Qul hu bhâi budi. Coba dhing sampèyan, qul hu kaadâ'. Torè tandhing. Mon sampèyan arassa bhendher, dâri ghimma dhing sampèyan? Yâ, kèng lambâ'-lambâ' kan dâ' nèka. È kènto bhunten ngangghuy dalil è Qur'an. Jhâ' songsang. È Qur'an Fatihah kaadâ', Al-Baqarah, qul hu è budi, tongghâlla nèka nè. Torè bân arassa bhendher sampèyan dâri ghimma? Yâ, kèng lo' kèra sala, palèng dâ' nèka. Yâ lo' bisa thang-parettangan sanèka. Patokan sè bhendher anapa sampèyan? Kan ngajhâk ghânèka kaulâ sèngkona. Ghellâ' nèka polè, sunnah, mon ngèdhing kata-kata sunnah bâdâ empa'. Tinggal la pokok kaulâ kèng polana semoga gheddur kèna. Kata sunnah bâdâ empa'. Mon bâdâ rèng adhâbu, "Jhânggu'," jiyâ kana'. Jhânggu' potè. Jhânggu', ngobu jhânggu', ngerra' koko, ajiyâ sunnah Rasul. Sunnah èkènto' nyamana sarè'at. Sarè'at Allah jiyâ. Dhâddhi apa sè èamallaghi Rasul sarè'at Allah. Korban jiyâ kana' sunnah Rasul, berarti sarè'at Allah. Nomor dua, artèna hadis. Mon bâdâ dhâbuwân sanèka, Islam rèya bil kitabi was sunnah, Qur'an bân hadis, sunnah èkènto' hadis. Mon bâdâ dhâbuwân polè, "Man sanna sunnatan hasanah." Sunnah hasanah. "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa." Sunnah èkènto' nyamana amalan. Kèng mallo cambur. Sè terakhir, sunnah. È dâlem pèkkè, usul pèkkè, sunnah. Nèka hukum. Sunnah sabhâligghâ makro. Sunnah ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Sunnah kowa, sunnah hukum. Sè terakhir, sunnah hukum. Bilâ èkalako èghânjhâr, lo' èkalako ta' dhusa. Penting nèka. Lo' taporop. Ngèdhing, Bu? Dhâddhi sunnah mon èpèkkè, èkalako èghânjhâr, lo' èkalako ta' dhusa. Bhâjâng tellasan, tarawih, sonnat. Maca Qur'an, sonnat. Sedekah, sonnat. Èkalako èghânjhâr, lo' èkalako, lo' dhusa. Sabhâligghâ makro. Mon makro, ma yusabu ala tarkihi, wa la yu'aqabu ala fi'lihi. Amalan sè mon èkalako ta' dhusa, mon èdina'aghi niyat noro' Nabbhi èghânjhâr, ngènom sambi dhek-naddhek. Makro. Ngènom sambi dhek-naddhek. Jhâ' ngènom naddhek lo' pa-apa, Nabbhi pernah, dhi. Kèng sè utama, toju'. Ngartè, hi? Dhâddhi sunnah bâdâ empa' artèna. Dhâddhi nèka sèttong golongan sè 72 ka naraka, sèttong golongan, sèttong bâgiyân salamet, ca'na Rasulullah. Èngghi panèka orèng sè mon aghâmana noro' kaulâ, noro' sahabat. Dhâddhi sahabat nèka ampon la satu-satunya generasi sè bi' Allah la èkoca' palèng bhendher 100% sahabat nèka. Lah, nèka polè kèng kadhâng orèng sè andi' èlmo, mon orèng awam rèpot. Mon manhaj salaf jhâ' anti wasilah. Wasilah artèna bânnè perantara, nèka lè. Mon wasilah è antara perantara, sala. Anapa? Polana kadhâng-kadhâng perantarana ghellâ' ngangghuy makhluk, adat makhluk. Ngartè? Hah? Bilâ perantara maso' ka ibadah, berarti orèng lo' ahubungan bi' Allah, tapè ahubungan bi' perantara. Ka bhuju'. Perantara bhuju'. Sampèyan lo' ahubungan ka Allah, ahubungan bi' bhuju'. Berarti apa? Lo' langsung. Maka wasilah artèna al-qurbu. Nyemma', ta'at, ibadah. Tèngghu neng tafsir-tafsir semua. Al-qurbu, ta'at, ibadah, lima yurdih. Nyarè ridho Allah lèbât ta'at. La nèka bâdâ olama sè ngollèyaghi atawassul, aparantara ka Allah lèbât addat, alasan nèka, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menciptakan kalian dan juga amalan yang kalian lakukan. Ca'èpon olama sè ngollèyaghi, Allah Ta'ala èparantarè lèbât dat, bhuju', olama, ollè arapa? Polana jiyâ èkaghâbây Allah kèya, amalan èghâbây Allah, addat èkaghâbây Allah. Kan padâ mahlukka Allah èko. La nèka laèn, ghi. Mon addat panèka, Allah dat. Orèng matè jiyâ dat. Maka è arep duwâ' sangat terbuka. Tapè mon amalan sè èghâbây wasilah ka Allah, bânnè parantara èghâbây hubungan ka Allah, maka amalan ghellâ' proses. Lo' kèra è arep. Lo' ngartè orèng, wè? Hah? Lo' ngartè? Sampèyan ngajuwaghi ka Allah. Kan lambâ' bâdâ orèng terjebak è ghuwâ. Bi' bâto. Lo' bisa kalowar. Akhèrra ngajuwaghi ka Allah, "Ya Allah, bhâdhân kaulâ terro kalowara dhâri bâto panèka. Dhân kaulâ lambâ' andi' amal. Amal kaulâ abhâktè dâ' rèng towa." Nèka amal nyamana. Amal èajuwaghi ka Allah. Amalla dhibi' èajuwaghi ka Allah. Bhidhâ bi' panjhennengngan. "Ya Allah, dhân kaulâ terro rajhekkè sè bânnya', kènto' bhuju'." Kan laèn. Kènto' olama. La olama nè napana sampèyan? Kan nèka, berarti Allah Ta'ala èsogo' bi' benda. Ollè adâ' dalilla nèka. La mon ghellâ' amalla dhibi' sè èkalako lambâ'. Ngartè? Dhâddhi mon amalan lo' kèra èarep, tapè mon addat mastè èarep. Berarti sè èarep duwâ', Allah bân dat jiyâ. Èkalo ollèna. Bilâ orèng noro' manhaj salaf, mon amalan noro' tong ghellâ'-ghellâ' nè. Nèka hadis nèka acarèta Rasulullah paghi' andi' dhanao duwâ'. Ngartè dhanao? Kola rajâ. Serret aèng sè somanga' Rasul. Marè panga' ghellâ'. È Mahsyar nèka bâdâ dhanao. Bilâ orèng ngènom, kan arè bâdâ ghânto'. Ma'-semma', marè kiyamat, alam mahsyar, arè bâdâ ghânto'. La ghânto' Rasulullah andi' dhanao, andi' kola rajâ. Sapa orèng lèbât ka jiyâ pas ngènom, saomorra lo' arjhâng. La Nabbhi adhâbu, "Neng sowarghâ paghi' bâdâ dhanao Kautsar, laèn polè." Èkènè Nabbhi adhâbu, "Ana faratukum alal haudi, sèngko' pendahulu kalian, engko' kaadâ' paghi' neng dhanao jiyâ. Man waradahu syariba minhu, pasèra orèng dâteng mastè ngènom. Wa man syariba minhu lam yadzma' ba'dahu abadan, mon ngènom saomorra lo' arjhâng." Ternyata ca' Nabbhi, "La yaridu alayya aqwamun." Paghi' bânnya' orèng dâteng ka sèngko' neng Mahsyar jiyâ. "A'rifuhum wa ya'rifuni." Engko' kennal ka orèng jiyâ. Orèng jiyâ kennal ka sèngko'. Sèra nèka? Sèra? Mon kennal ka Nabbhi, Nabbhi kennal sahabat. La bâdâ sahabat entar. "Tsumma yuhalu baini wa bainahum," pas èalèngè. Èalèngè lo' bâgi entar ka Nabbhi. Iyâ. Sahabat entar ka Nabbhi lo' èbâgi. Nè. "Qultu," ngoca' kaulâ, "innahum minni." Saongghuna orèng sè bânnya' nèka dâri golongan kaulâ jhughân. Nèka, nè. Pas èjâwâb, "Innaka la tadri ma baddalu ba'daka." Muhammad, sè dâ' lo' tao apa sè ètè-ghântè, sè èrop-orop, sè èbâ-obâ ajaran, sampon hèdâ tadâ'. Dhâddhi Nabbhi lo' tao, sampon adhingghâl omor, lo' tao kabâdâ'ân ommat. Lah nèka mangkèn mon lo' andi' manhaj salaf, bâdâ orèng ètemmoè Nabbhi dhing-ngèdhing, ngèdhing. Nabbhi pas jâgâ entar, bânnè amèmpè, bâdâ kan? Kan bertentangan bi' nèka. Hadis nè. Sè dâ' lo' tao Muhammad. Sè èbâ-obâ bi' ommaddhâ marèna jiyâ. Maka karna bâ-ngobâ ajaran agama, lo' bisa atemmo bi' Nabbhi. Nèka sè tako'. Bi' kaulâ èajhâk torè palerres nèka. Fa aqulu, engko' ngoca' ca'na Nabbhi, "Suhqan, suhqan liman baddala ba'di." Bukhari nè. Hadis sahih. Jhâu, jhâu. Jhâu lakara orèng sè bâ-ngobâ tang ajaran ko' la marè. Sènga' mon ngèdhingè lowar, bâdâ orèng atemmo bi' Nabbhi. Makè amèmpè mon abâlâ amalan jhâ' tarèma. Berarti Qur'an ghi' lo' marè. Apa artèna "Al-yauma akmaltu lakum"? Hari ini sudah kutuntaskan. Èka kan? Mon lo' ngangghuy manhaj sanèka, bisa ètarèma dimma abit, macem-macem. Kèmèn Fatihah, iyâ. Èberri' apa polè rèng kobhur lo' èberri' Fatihah? Kan sanèka. Ah, kèng marè jân jelas. Manhaj kowa cara beragama. Mangajak ka Al-Qur'an bân hadis. Lah mangkèn èghighiri nèka, ghi. Sè ghighir dâ' nèka nè orèng alèm. Asorbanan kadhâng-kadhâng, andi' pondhuk kadhâng-kadhâng. Dâ' remma rèng awam. Mangkèn bâdâ ngajhâk ka Qur'an hadis. Mana mungkin bisa kembali ka Qur'an hadis? Nèka bhuto èlmo bânnya'. Kodhu bâdâ asbabun nuzul, kodhu tao. Kodhu tao ayat muhkamat, mutasyabihat. Kodhu tao am bân khos. Kan sanèka, sabhârâng. Akhèrra tako' orèng. Maka ghulâ ngajhâk dâ' rèng Madhurâ, ngajhâk terutama dâ' jamaah pangajiân, mellè makè Qur'an tarjhâma bellè. Mon lo' ngartè sampèyan tanya'aghi, makè dâ' ghulâ tanya'aghi. Bânnè ghulâ sanggup ajâwâb ètto. Kèng polana mangkèn jhâu dâri nèka, Qur'an nè mukjizat, tarètan. Mukjizat di luar akal kadhâng-kadhâng. Adâ' kètab suci sè 30 juz, kadhung nèka rajâna èapal bi' na'-kana' kènè', adâ', laèn Qur'an. Maka dâri Qur'an kènto dhâggi' kalowar èlmo-èlmo, pemahaman. Mon lo' tao tanya'aghi, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Kan orèng ngoca' sanèka, karna mon kembali ka Qur'an hadis berarti lo' endâ' ka ulama. Ulama la aghâbây kètab kabbhi, la èsajiyaghi, siap saji. Ngèdhing? Èngghi. Ngèdhing? Ulama rè la bânnya' kètab. Nyaman kèng ngala' tok. Bhender? Bhender? Maka mangkèn bânnya' panyakèt polana siap saji. Siap saji, bhurung langsung massa' nè. Soro abâli mangkèn bi' corona, abâri' dâ' makanan asli rèng Madhurâ. Temmo labâk, temmo èrèng. Èka sè asli. La-kella. Mon langsung ngala' è kètabbhâ olama, padâ bi' ngala' aèng dâri tarèghi ngala' è kajhân. Coba pèkkèr. Ngala' è kajhân, ya rè. Dâ' remma bisa abhidhâ'aghi sè asli dâri tarèghi bân sè èsombhâng bi' kemmèna sapè, didhâbung, dilerpa' è talaga. Dâ' remma carana? Lo' bisa. Maka dâ' remma kodhu ngala' aèng tarèghi ghibâ ka kajhân tandhing. Oh, mon asli dâ' iyâ rèya, nèka. Mangkèn maca kètabbhâ olama, sè èbâca kètabbhâ olama bânnè sala kabbhi. Kèng kemma sè bhender ka Allah. Cè' bâdâ kètabbhâ kabbhi mangkèn. Khususon Fatihah bâdâ, dhukon bâdâ, kètabbhâ sè ca' Arab bâdâ, Syamsul Ma'arif, Mujarrabat, Khazinatul Asrar ca' Arab bâdâ dalilla. Sè bisa aghâbây jimat. Bâdâ. Tanya'aghi, apa kadheng jiyâ sè èkasokanè Allah? Lo' bisa. Mangkana soro nyarè dâ' Quran hadis sopajâ bisa mèlè. Èngghi abâ' jhâreng terbatas, ca'na ghi' bhuru. Torè, kèdingngaghi bhâi mon bâdâ pangajiân. Kan bânnya' kèyaè apangajiân kèng acarèta tok. Acarèta adâ' dalilla. Apa jiyâ? Arèya ajaran dâri Allah, mon matè engko' paghi' terro lerressa ka Allah. Dhâddhi, agama nè dalil. Agama dalil sè dâteng dâri Allah. Apa dalil dâri Allah? Quran, hadis. Supaya bisa dipastikan bahwa yang aku dengar ini benar-benar datang dari Allah, paghi' lerres ka Allah. Nèka. Kemma sè ngangghuy dalil Quran hadis dâ' para santrè. Terutama mon terro taowa akidah ibadah. Kèng la kala lo' maca sakalè hadis, ya. Lo' maca. Dhâddhi artèna cè' rèpot sè nerrangngaghi, na' serrèng bi' ghulâ nèka, pon. Setiap keyakinan sè è dâlem bâdâ janji otabâ ancaman, Kanapa mèreng sampèyan? Bâdâ informasi keterangan è dâlem mangandung janji otabâ ancaman. Janji bân ancaman jiyâ saongghuna dhing Allah. Ngartè? Ajhânjhi, karna mon maca Burdah bisa nolak corona. Jhânjhi napa? Ta' ènggi ta' jhânjhi. Sè nolak corona jiyâ sapa? Allah. Kan sanèka, ghi? Sampèyan mon maca adu'a è bhuju' kessa bisa tekka hajhât. Jhânjhi napa ancaman? Jhânjhi. Sè èjhânjhiyaghi nèka dhing sèra? Tekka hajhât sapa? Allah. Sampèyan mon ajhâlân kalowar ka Jakarta, teppa' neng arè kalahèrra, maka sial. Jhânjhi apa ancaman? Ancaman. Sè èancamaghi sial dhing sapa? Dhing Allah. Mon dâ' nèka, buwâng, jhâ' tarèma, jhâ' sèmpen. Kacuali bâdâ dalil dâri Allah. Dâ' nèka. Nyaman mon ngangghuy nèka. Oh, satèya bâdâ burda kèna ngangghuy oncor. Pèkkèr sampèyan. Amalan apa bânnè jâ? Amalan. Ibadah jâ. La mon ibadah, apa bâdâ Nabi ngalakonè kadhâng jiyâ? Bâdâ? Adâ'. Sahabat sè empa', Abu Bakar, Omar, Utsman, Ali, ngalakonè? Enjâ' ella, bâdâ è sarè'at jiyâ. Nèka la. Nyaman, kan? Mon sampèyan ngajhi terro èghânjhâr Qur'an, dâri awal sampè' akhèr per huruf ghânjhâr 10. Jhâ' ragu nèka. La bâca li-bâli Qur'an nè. Dâri awal sampè' akhèr ghâbây wiridan sèttong horop alif lam mim 30. Arapa? Polana jâ dâri Allah. Burda, sapa sè nolès? Orèng. Apa Nabi aghâbây jiyâ? Enjâ'. Dâ' nèka. Sè è kampong dâ' nèka. Mon lakar kè sè bhendher nyatorè, pabhendher lèbât dalil sè dâteng dâri Allah. Sia-sia. Ghi' ngangghuy oncor. Bâdâ è dâjâ. Aduh, Masya Allah. È dimma bâdâ ibadah ngangghuy apoy jâ, kecuali Hindu otabâ Konghucu. Islam ta' osa. Awudu, solat. La jhâ' ngajhi dâ' iyâ, masih kabâr-salèbâr. Molèya ka Allah, mon lo' lerres amalan dâ' remma. Nèka, nè, entar ka Nabi lo' bisa. Nèka akidah nyamana. Bilâ akidana somberra langsung Qur'an hadis, maka dipastikan ibadana syariat asli. Kan ghellâ' saompama ètarèma bi' sampèyan. Oh, mon arè kalahèr kana' lo' neng ajhâlânan jhâu. Ya' bâdâ kanca ngajhâk ka Jakarta. Engko' lambâ' sè lahèr è arè Minggu kana' nèka. Èajhâk ka Jakarta, ko' lo' ghellem. Arapa mè' lo' ghellem? Tako' sial. Lo' ghellem panjhennengngan nèka ibadah. Ta'at dâ' kayakinan karna tako'. Mon orèng Islam, sampèyan ngarep ka sèra, sè terro lo' siala, ngarep ka Allah. Sè èta'ati sampèyan sèra. Rosak, kan? Nèka ibadah sala. Nomor dua, sè èsarè neng Qur'an hadis, masalah hukum usul. Usul nè bâdâ 10. Nèka dâ' santrè mon nyarè, jhâ' andi' nyarè neng kètab ghâllu. Sarè neng Qur'an hadis. Mangkèn bânnya' tarjemana. Qur'an ètarjema, hadis ètarjema. Pèkkè, pèkkè bâdâ duwâ'. Bâdâ pèkkè sunnah, pèkkè nabawi, nèka nyamana langsung di hadis, Qur'an hadis. Bâdâ pèkkè madhabi, pèkkè ijtihadi, nèka ijtihadda ulama, pana-mana, nèka bâgiyân konco. Mon masalah kènto hukum usul bâdâ 10, nyarèna neng Qur'an, ha? Bâdâ kabbhi. Pertama, rukun Islam, syahadat duwâ', salat, zakat, puasa, haji. Nyarè katerrangan kènto neng Qur'an hadis, lengkap. Wong Nabi mana salat sampè' bâdâ kabbhi. Nabi mana takbir dâ' remma. Bâdâ sampè' takbir nè. Bâdâ sè dâ' iyâ, bâdâ sè dâ' iyâ. Nabi iyâ. Nabi mon ngangkat tanang rempa kalè neng salat empa', bâdâ. Pertama, takbiratul ihram. Aruku'a, dâ' iyâ polè. Jâgâ dâri ruku', dâ' iyâ polè. Tello'. Jâgâ dâri tahiyat awal, dâ' iyâ polè. Bâdâ. Tè paghi' nyarè laènna. Apa kadhâng jiyâ sè èkarebbhâghi Allah? Iyâ. Polana bi' Allah soro noro' Nabi. Masya Allah. Jhâ' andi' nyarè neng laènna. Torè bellè. Bâdâ kètab nyamana Fikih Sunnah, Pèkkè Sunnah. Sayyid Sabiq mellè. Dhâggi' bâdâ sè lo' tao atanya torè. Dhâggi' è budi, olama lo' ollè ijtihad neng usul nèka. Lo' ollè, polana la bâdâ. Kèng olama jasana ka kita nèka. Solat jiyâ lo' èterrangngaghi bi' Nabi. Bâdâ niyat apa tadâ'? Adâ'. Bi' olama èkompollaghi hadis, "Innamal a'malu binniyat." Mon ibâdâ niyat, maka bi' olama ètolès, rukun solat bâdâ sakèyan, awwalla niyat. Kèng dâ' nèka olama, bâdâ olama lo' bisa aghâbây. Kodhu ngala' dâri Qur'an hadis. Mon èco'-konco' ènggi. Ghi' bhuru lèma' rukun Islam sè lèma' nyarè neng Qur'an hadis. Mangkèn lèma' nèka lèma' sè èparènta. Nomer duwâ', lèma' sè èlarang. Usul pertama, ngarosak aghâma. Apa'an bhâi sè ngarosak aghâma? Takabbur, syirik, bid'ah, nifak, sompa palsu. Nèka bâdâ kabbhi. Ngarosak aghâma, mortad. Nomer duwâ', sè ngarosak akal. Akal rosak. Akal orèng beriman harus mandiri. Mon sampèyan serrèng padâ eppa' nèka, tèlèr, na'-kana' pondhuk bâdâ koca'na. Sè lèr-tèlèran. Ana'na sapa, yâ? Roko' nèka matèlèr. Ngarosak akal. Kan serrèng èsènggung roko' nèka, polana bânnya' sè aroko' kèng tek-ngètek. Nèka haram polana ngarosak akal. Akal bisa lo' ta'at. Lo' bisa èpos-apos sè laènna, jiyâ tok bhâi. Nèka berarti akal lo' mandiri. Seharusnya engko' mon èsoro Allah, mon èlarang Allah enjâ', mon èsoro Allah alakowa. Arè lo' bisa. Koca'na haram, kana' dalilla kowat. Oh iyâ, kèng engko' ghi' lo' bisa. Ghi' lo' bisa. Mon matè bisa. Coba dhâggi', la roko' tok, la roko' tok. Kapan towa, entar ka dokter. Wah, nèka kodhu ambu, mesti ambu. Ya Allah, regghâna apa neng ajunanna Allah jiyâ? Mesti ambu jiyâ. Mangkana bi' ghulâ ambu karna tako' ka Allah, teppa' sehat. Jhâ' sampè' ambu karna tako' ka panyakèt. Apa jiyâ? Sè tako' ghellâ' corona. Corona seakan-akan matè'na orèng, sampè' kaleppa'è takdir Allah. Sè lo' abhâjâng pagghun lo' abhâjâng, sè lo' audhu lo' audhu, lo' dhiyâm ka masjid, pas matè. Apa jiyâ? Sanèka sè tako'. Dhâddhi iman pancet, matèya bilâ bhâi mandhâr salamet neng dissa. Mon salamet dâri matè lo' kèra. Ngarosak aghâma, ngarosak akal, ngarosak harta. Nèka bâdâ neng Qur'an hadis nè. Sè halal, sè haram. Al-An'am. Kaulâ ghi' bhuru maca surat Al-An'am ayat 151 sampè' 153. Nèka ayat mutasyabihah, jelas tegas, sè haram siapa? Bhâthang, dârâ, jhânna. Ta' osa atanya, bâca kessa. Bi' Allah èharamaghi bhâthang, dârâ. Lah, dârâ sè kadhâng apa? Tanya'aghi ka ulama. Mon dârâna rengngè', kan sanèka dhâggi'. Mon dârâ sè cekka' ka atè, nèka ulama sè nerrangaghi. Mon haramma dârâ, ella. Maka dâ' santrè, sarè kaadâ' nèka. Ngarosak aghâma, ngarosak akal, ngarosak harta, dhâddhi sè haram, ngarosak nasab. Lakè' binè', "La taqrabuz zina," jhâ' nyemma' ka zina. Mon azina halal, cèngkèng soro jhâ' semma'. Dhâddhi nyemma' ka zina, cèng-goncèng lakè' binè' sè bânnè mahram. Wâ'-duwâ'ân lakè' binè' haram. HP pon-telponan lakè' binè' bânnè mahram haram. La taqrabu, la ècapo' bi' jiyâ. Bâdâ orèng atanya, "Man amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Janjina Allah, lakè' binè', orèng bilâ amalla soleh, bi' Allah odi' èpatennanga sejahtera. Napa amal soleh? Apa? Amal soleh napa? Alhamdulillah. Amal soleh, amal sè pantes èridhoi Allah, pantes èridhoi manossa. Mon orèng maca Qur'an èpanyarèng ka tatangghâna, apa polè bânnè Qur'an, soleh napa lo' soleh? Punten, orèng bânnya' sakè' atèna. Lo' soleh. Artè? Mon bâdâ orèng salèng asadhâka kasih sayang. Saè napa lo' saè? Sè binè' senneng, sè lakè' senneng, sir-siren. Soleh napa lo' soleh? Cè' ngasadhâka. Lo' soleh polana Allah ta', ila, kèngè'è polè soleh, pantes èridhoi Allah, pantes èridhoi manossa. Panjhennengngan ngajhi tek-ngètek lo' asowara. Bâdâ orèng bâji', lo' pa-apa. Cèng saongghuna engko' lo' aganggu, tapè mon corong ka tatangghâna èpanyarèng, lo' soleh. Sampèyan asadhâka. Asadhâka kakanan sè bisa makè tabu'. Kancana lè, sadhâkaaghi kan niyat lillahi ta'ala. Tapè orèng bisa dhâddhi korban. Soleh napa lo' soleh? Lo' soleh. Kena, guys, kena. Oh, sè terakhir, ngarosak odi'. Ngarosak odi', nyarè neng Qur'an hadis, nyarè laènna ghâllu. Napa sè nyebbhâbbhâghi abâ' berpenyakit? Nèka maso'. Maka, mon la omor 50 ka attas, jhâ' nya'-bânnya' adhâ'âr manis, nya'-bânnya' adhâ'âr lemma', micin. Jhâ' bânnya' adhâ'âr ma'-lemma' bilâ la ka attas nèka. Nèka la èno'-kono' nèka. Tongghâlla dâ' nèka, nè. Nèka bâgiyân dâri mon lakar onèng panjhennengngan andi' panyakèt kencing manis, ghi' ngakan ghulâ, haram. Berarti menjerumuskan abâ' ka kacalaka. Èlarang neng Islam. Ngarosak aghâma, ngarosak akal, ngarosak harta, ngarosak nasab, ngarosak odi'. Maka roko' termasuk dua. Pertama, ngarosak akal, dua, ngarosak odi'. Tapè bâri' candu, maka orèng kacanduwân. Nomer tello' sè ngala' neng Qur'an hadis, akhlakul karimah terhadap sesama. "Man kana yu'minu billah falyukrim jarahu." Sapa orèng iman ka Allah dina akhèr, molja'aghi tatangghâna, kan nèka. Nah, ikut wahyu, cara beragama yang linier. Ngartè? Lo' ngartè, kan? Cara aghâma jâ sèttong dâri Allah. "Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu." La serrèng padâpa', kan? Jhâlân dâri Allah rè sèttong. Linier kowa nyambung. Molaè dâri Nabbhi Nuh sampè' dâ' Rasulullah, dâ' sahabat, sampè' mangkèn sè noro'. Ah, nyambung. Mon asakola kuliah linier, koca'na. Dâri bâbâ lakar jurusan ekonomi sampè' ka attas. Dâri bâbâ lakar jurusan hukum sampè' ka attas. Lini. Satu. Èka nyamana. Dhâddhi Qur'an hadis saongghuna èkot wahyu, mon ghi' zaman Nabbhi Ibrahim, wahyu. Zaman Nabbhi Mosa, wahyu. Zaman Nabbhi Isa, wahyu. Zaman Rasulullah, wahyu sè ètoro'. Lah, satèya wahyu lo' èkendhâ'i. Wah, orèng soro ngara' è kajân kabbhi. Adâ' roma. Dhâddhi nèka sè koca' ghellâ' salaf, taat ka Allah, noro' Rasul sè èotos. Taat ka Allah, taat ka Rasul. Mon sè èotos dâ' panjhennengngan lambâ' Nabbhi Mosa, ya Nabbhi Mosa. Mon sè èotos lambâ' Nabbhi Isa, Nabbhi Isa. Mangkèn sè èotos dâ' kita Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taat ka Allah, noro' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sampè' Allah ajhânjhi nèka. Mon orèng la dâ' iyâ jiyâ, berarti taat ka Allah bân Rasul, nèka. "Wa may yuti'illaha wa rasula fa ulaika ma'alladzina," padâpa' kan, apa? "An'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqin wasyuhada was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa." Pasèra saos taat ka Allah, noro' Rasul. Kan aghâma dâ' nèka. Maka orèng jiyâ paghi' bi' Allah, èpapolong bi' para nabbhi. Lo' terro. Kèng bânnya' rintangan nèka. Mangkèn nèka, tarètan, rintangnga orèng saè kalowar kabbhi mangkèn nèka. Pertama, a'immatul mudillin, imam-imam, kiai-kiai yang menyesatkan umat. Abèla syirik, abèla bid'ah, ngajhâk orèng ka kobhurân. Bânnè entar ka kobhurân ètto', ibadah è kobhurân. Mon ziarah kobhur èparènta. Mangkèn kan bâdâ ghi. Ngaholèn è kobhurân bâdâ. Wah, bân taon. Bi' Nabbhi dhâbui dâ' remma, "La taj'alu qabri 'idan." Sènga' tang kobhurân jhâ' ghâbâyâ tellasân. Napa tellasân? Bâktona rutin dâteng ka jiyâ, asalaman è jârèya, ca'-bâca'an è jârèya, kan-ngakan è jârèya, adu'a è jârèya. Nèka lho. Lho, kèyaè sè ngajhâk, ajâ termasuk al-a'immatal mudillin. Sè bi' Nabbhi katako', "Innama akhafu 'alaikum al-a'immatal mudillin." Engko' sè katako' dâ' ommat Islam jâ imam. Bilâ imam kèyaè sè noro' èbuwân. Nomor dua, du'atun 'ala abwabi jahannam. Paghi' bânnya' orèng sè ngajhâk maso' naraka jahannam. Kèyaè ajhuwâl ngajhâk ka naraka jahannam. Torè la pèkkèr, sapa sè ngaramaghi jhâ' kèyaè? Sapa sè ngaramaghi jhâ' ngaroko' jhâ' kèyaè? Engko' noro'a sè ngollèyaghi, dâ' iyâ palèng eppol ghi. Noro'a sè ngollèyaghi. Mangka paghi' bânnya' orèng sè adhika, "Ittabarra'al ladzina tubi'u minal ladzina taba'u wa ra'aul adab wa taqatta'at bihimul asbab." Paghi' orèng sè ètaklidi, sè ètoro', lo' endâ' ka sè noro'. Sè noro' lo' èkendhâ'i, ko' lo' tanggung jawab. Wa qala alladziina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Qala alladziina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Kadzalika nurihim a'malahum hasratin 'alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Paghi' è akhèrat, orèng sè taklid noro' tok ka kiyaèna, lo' èkendhâ'i bi' kiyaèna. Arapa mè' lo' èkendhâ'i? Polana kiyaèna lo' andi' rèkom dhâri Allah. Sè ètaklidi, sè ètoro' tok lo' ollè noro' ka laènna, laènna ma'mum bhâi. Ma'mum kalabân adhâsar Qur'an hadis. Orèng sè noro' dhika, mangka orèng sè noro' paghi' dâ' nèka manyessal. Adhu, kana engko' jhâ' bisa'a ka dhunnya polè, la lo' noro' jhuwa. Kadhâng satèya engko' pas padâ iyâ ko'. Dâremma mandhâ iyâ. Dhâddhi, mon noro' kiyaè, dalili. Bânnè kiyaè ghâbây dalil. Mon Rasulullah ghâbây dalil, taklid nyamana. Mon olama kiyaè, dalili. Kiyaè bhender apa sala? Tèngghu dalilla. La orèng sadhiyâ jiyâ. Orèng paghi' èpapolong bi' para nabbhi apa? Aghâmana padâ. Neng terakhir, "Wa hasuna ula," ajiyâ panèka kanca sè palèng saè jiyâ. Mèlana kènto sadhâjâ madhab sè empa' nèka padâ nèka, Qur'an hadis. Lo' èsebbhut kabbhi bi' ghulâ polana la marè padâ eppa' nèka. Imam Hanafi, "La yahillu li ahadin ay ya'khudha bi qaulina ma lam ya'lam min haitsu akhadna." Lo' halal dâ' ka orèng ngala' tang pendapat, kecuali tao dâri dimma ko' sè ngala'. Engko' ngala' dâri Qur'an hadis, dâri wahyu. Imam, nèka termasuk sè attasan. "Haramun 'ala man lam ya'rif dalili ay yaftiya bi kalami." Haram dâ' orèng ngangghuy tang pendapat, afatwa bi' tang dalil pon lo' tao. Lo' tao tang dalil jhâ' engko' ngala' Qur'an hadis. Imam Malik, "Innama ana basyarun akhti wa usibu." Kaulâ manossa. Kadhâng sala, kadhâng bhendher. "Fanduru fi ra'yi," pèkkèr pendapat kaulâ panèka. "Ma lam yuwafiq kitab was sunnah, fatruku." Kenapa? "Fanduru fi ra'yi. Ma wafaqal kitab was sunnah, fakhudhu. Wa ma lam yuwafiqil kitab was sunnah, fatruku." Pèkkèr pendapat kaulâ, sè cocok dâ' Qur'an hadis, kala'. Sè lo' cocok, jhâ' kala'. Qur'an hadis, tako' ulama. Lha rèya pas è bâbâ kèrè, Pa'. Kètab ulama tok. Lo' bisa ngala', tarètan, sè bhendher sè sala dâ' remma. Mangka molaè lambâ' sampèyan mon abhâjâng dâ' remma. Bhâjâng dhuhur, usolli fardhad dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Tanya'aghi. Rèng jiyâ amalan Nabbhi adhâbu, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Bângal sholat padâ bi' sèngko' sholat. Apa Nabbhi dâ' iyâ? Pon. Kèng lo' tao la sabbhâr. Arapa jiyâ? È kètab bâdâ. Nèka mon ngala' è kètab. La mangkèn bi' orèng èbhilâ. Oh, bânnè dâ' iyâ. Nabbhi è bâkto Omroh bân ihram untuk omroh, ihram untuk haji, dâ' iyâ, "Labbaik Allahumma umratan." Èbâca bi' Nabbhi kowa. Berarti padâ mon ibadah. Lah nèka. Èbhilâ. Ghu-ongghuwân, oh iyâ, nyangghu tadâ' bi' orèng bâdâ dalil. Bhender napa sala? Bhender napa sala? Nabbhi lakar maca nèng kènto. Tapè dalil qiyas lo' ollè sabâ' neng amal ibadah lo' ollè. Dalil qiyas lo' ollè, mangka koca' akidah bân ibadah sè padâ tauqifiyah, harus dâri Allah tok, polana paghi' èajuwâghi ka Allah. Apa kadhâng jiyâ dâri Allah? Enjâ'. Mon lo' noro' Nabbhi bânnè. Èkiyassaghi mangkèn. Èkiyas-kiyas. Bhender tok. Molodhân lo' ollè, lho, jhâ' Nabbhi. Buktèna, Nabbhi apasa mon Kemmè', mon Sennèn, èsarè tok. Nabbhi lo' pernah merayakan molod, dâ' nèka tok nèka cokop. Mon apasa èngghi bi' Kemmès, rè kan lahir du kalè. Èsarè tok. Dhâddhi mon rèng lo' toman ngajhi dâ' nèka mastè terkecoh. Imam Syafi'i, "Qad ajma'al muslimun ala anna man istabana lahu sunnatun an Rasulillah, fala yahillu lahu an yada'aha liqauli ahadin." Ijma' kaum muslimin. Orèng bilâ jelas hadis dâri Rasulullah haram ngala' pendapat. Ngartè? Mon bâdâ dalil dâri Rasulullah, berarti dâri Allah. Haram ngala' pendapat laènna jiyâ. Sè terakhir, "La tuqallidni." Imam Malik, Imam Ahmad, "Wa la tuqallid Malikan, wa la Syafi'iyan, wa la Sauri, wa la Auza'i, wa khudz min haitsu akhadzu." Jhâ' taklid dâ' kaulâ, Imam Ahmad bin Hambal. Jhâ' taklid dâ' Imam Malik. Jhâ' taklid dâ' Imam Syafi'i. Jhâ' taklid dâ' Imam Sauri. Jhâ' taklid dâ' Imam Auza'i. Tapè ngala' langsung dâri kemma. Kèyaè-kèyaè ghellâ' ngala'. Taklid kowa aghâbây dalil. Jhâ' haram kana', jhâ' kèyaè aroko'. Dâ' nèka nè taklid. Sè ollè bâdâ nèka Nabbhi. Polana Nabbhi andi' sèpat ma'sum. La serrèng èpadâpa' polana. Sènga' mon kèyaè jhâ' ghâbây dalil, dalili. Kèyaè, bâdâ dalil, kèyaè. "La yashrabanna nasun min ummatil khamrah wa yusammunaha bi ghairi ismiha." Nèka dalilla, kèyaè. Paghi' ca'na Rasulullah, tang ommat mastè mengkonsumsi khamr, arak, narkoba, roko'. "Wa yusammunaha bi ghairi ismihi." Mereka tidak menamai khamr, tidak mengakui khamr. Napa mon mangkèn, kèyaè? Tanya'aghi. Ca'na Nabbhi, paghi' tang ommat bânnya' mengkonsumsi khamr, sè èharamaghi khamr kan? "Kullu muskirin khamrun, wa kullu khamrin haramun." Khamr jâ haram. Paghi' bânnya' tang ommat mengkonsumsi khamr, lo' èako, lo' ènyamaè khamr. Apa jâ? Roko'. La, jhâ' ghi' nyalèng laèn. Mon bâdâ orèng Islam saompama ngènom Bir Bintang, mastè haram. Ajâ khamr. Mon bâdâ orèng Islam aroko' ganja, haram jâ. Khamr jâ. Mon orèng Islam aroko'an, halom. Jhâ' la kèyaè. Nah, Nabi la memprediksi paghi' neng akhir zaman, ibarat ka'dinto adâ', lho. Paghi' tang ommat, la yasrobanna, lam yadâ', lam taukid. È budi nun taukid, mastè paghi'. tang ommat bânnya' mangkonsumsi khamar, lo' èakoè, maka hokomma remmeng-remmeng. Bâdâ sè ngoca' bhennang, ollè. Bâdâ sè ngoca' makro. Bâdâ sè ngoca' haram. Bânnya' noro' sè ngollèyaghi. Nèka bânnya' sè aroko' kèng neng-enneng nèka. Kaulâ marè madâpa', lè. Teppa'na sehat, ambu. Bismillah, engko' karna taat ka Allah. Pola rèya sè karaddhu ka Allah. Sanèka, lambâ' bâdâ orèng maso' sowarghâ, ca'na Rasulullah, neng hadis Bukhari, ghi' lo' sempat ngalakonè amal. Adhungè aghuli. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ orèng morsal. Nyabung, azina, ngèco', lakona nèka. Pokok adâ' sakalè. Samponna sakarat, ghering, ana'na èpakompol. "Ocong, engko' rè rèng towa kadheng apa engko', Na'?" Rèng towana, ana'na kabbhi ajâwâb, "Yâ, bapa' sè palèng saè." "Enjâ', Na', engko' lo' andi' amal sakalè polana." Tapè ana'na nyaksè jhâ' orèng saè tok. Jhâ' la rèng towa sanèka orèng la sakè'. "Engko' lo' andi' amal sakalè. Engko' awasiat apa ètoro'a bi' hèdâ?" "Oh, èngghi ètoro'a, ètoro'a." Awasiat, "Sènga', Cong, engko' mon matè, obbhâr paghi'. Engko' cè' tako' sè èsèksa Allah. Obbhâr paghi', lolonga, Cong, saparo sabâ' ka tasè', saparo sabâ' neng dhârât. Mon lakar Allah kobâsa engko' èsèksa, la lo' kèra èsèksa padâ bi' orèng biyasa, dhârina cè' dhusana engko'." Bi' Allah èpakompol, yâ. Areng-areng pakompol. Dhungèngnga Rasulullah, hadis, lè. Orèng pas jâgâ polè. Arapa hèdâ mè' sampè' dâ' iyâ? Dhân kaulâ kèng cè' tako' dâ' panjhennengngan. Èsapora. Subhanallah. Polana cè' tako' engko' palèng jhubâ' manossa. Dâ' nèka. Ayo ambu karna tako' ka Allah, pola rèya sè karaddhuwaghi ka Allah. Paghi' bâr-tabârân. Dhâggi' mala ta' panyakèddhâ ambu. Ambu. Sarat orèng ambu roko' nè sèttong, ambu. Bâdâ rèng acarèta, "Dhân kaulâ la niyat ambu, begitu keluar, pas ambu mellè kowa." Ampon, ampon, lo' kowat. Ayo, mon bâdâ pertanyaan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto marèksana, apakah masih wajibkah kita mentaati pemerintah yang zalim? Sedangkan kita kalau mentaatinya akan menghalangi mencari nafkah seperti di masa-masa PPKM darurat ini. Sè ajhuwâlân ka'dinto biyasana kol 8 ètotop. Sè ka'dinto nyo'ona pamangghi. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia nèka kesalahan akumulatif, kesalahan neng semua sektor, la cè' rèpot ghulâ ngokom. Kèng coma nèka pamarènta sessa. Dhâddhi, cè' rèpot ghulâ sè ajâwâb nèka. Ta' onèng sè ajâwâb ghulâ. Sanèka tarètan. Sè mèlè kan ra'yat. Èngghi. Pas ra'yat kennèng sogo'. Dhâddhi la tong duwâ'. Ghulâ sampè' kèr-pèkkèran, arapa rèng Islam mè' kala tok neng parjuwangan satèya? Cè' èpèkkèrè sogo' kabbhi endâ'. Mangkana neng Islam, bilâ kakanan haram, bilâ amar ma'ruf nahi mungkar lo' èjhâlânnaghi, du'a lo' ètarèma. Kèng tako' dâ' nèka ghulâ. Mon soal PPKM nèka tidak melanggar, bhunten, ta' melanggar nè. Pamarènta makè dholimah, dhâbuna Rasulullah, soro du'aaghi dholimè kolè dhibi' paghi'. Abâ' nyarè laèn, yo. Tongghulâ nèka la, orèng lo' bisa alako Malaysia, molè. Ternyata è Madhurâ bânnya' lako. Jhâ' neng è kottha tok. Èlakar èberri' ka denjiyâ bi' Allah. Kèng mangkèn sulit ngarep dâri DPR, sulit DPR ka denjiyâ. Sè mèlè sapa? Yâ ghutèna. Kèng sogo' ghellem. Sogo' èlarang pamarènta. Dâng-ondâng ngalarang. Berarti bilâ ètarèma sogo'an pamilu haram. Èkakan, kèrèmmaghi ka pondhuk. Anang ta' ghellâ' nyolong sadhâjâ. Cè' rèpot ghulâ bisa ajâwâb nèka. Kèng intinya lo' ollè abronta'. Pertanyaanna sanèka, kenapa bi' Allah Ta'ala èberri' pamarènta sè dholim? Karena sampèyan dholim kèya. Ghellâ' nèka. Dhâddhi bâdâna a'immatal mudhillin, du'atun ala babi, orèng monafèk, semua nèka lakar dimunculkan oleh Allah untuk melengkapi orèng Islam sè maso'a naraka. La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasin. Lakar nèka. Mangkana tè-ngatè. 73 sè sèttong bâgiyân sè ka nèka sè lo' èhèsabbhâghi. Sèttong nè. Lah, sè 72 sè lengkapa sapa? Yâ kodhu muncul iyâ. Untuk ngalengkapi essèna naraka, bi' Allah èmuncullaghi, tè-ngatè la ghârâ. Marè pèkkèr dhisa. Orèng du-ngadu, kalèbunna lo' adil, raskin lo' èpakalowar. Dâremma sabbhân sè è bâkto pamèlè, yâ èdu'umè. Endâ' kabbhi, èngghi makè ustad, apa kan la padâ. Dhâddhi ka Allah adâ' nilai, yâ. La nyarè laèn, bi. Ruwet ko' ajâwâb jâ, bi. Pertanyaan sè selanjutnya-pon. Lho, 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 makana koca'na, pamimpin sè adil hadiah dâri Allah. Bilâ ommaddhâ ta'at, paghi' sè bisa ngosèr Isra'il, Yahudi, koca'na, bilâ sobbhuna orèng Islam padâ bi' Jum'at. Neng hadis nèka, bilâ sobbhu masjid padâ bi' Jum'at, paghi' mennang ka Yahudi. Salama ghi' kadheng rèya, mon sobbhu neng kaduwâ, jhâ' arep. Syirik bid'ah marajalela. Qur'an soro jhâuwi, hadis soro jhâuwi, mangkèn nèka. Dâ' remma'a ka Allah. Mrotes sèttong. Nèka, orèng binè' bilâ soleha, ta'at ka Allah, insyaallah lakèna solihin. Èngghi. Cè' lakar bâdâ neng at-thayyibatu lit-thayyibin, wat-thayyibun lit-thayyibat. Orèng saè bi' Allah èjhudhuwaghi padâ saèna. Al-khabisatu lil-khabisin, wal-khabisun lil-khabisat. Orèng jhubâ' èjhudhuwaghi jhubâ'. Maka biyasana mon lakè' nyabung, sè binè' lo' abhâjâng. Ajhudhu di dhunnya ka naraka. Ayo, Bi. Pertanyaan sè selanjutnya-pon, ka'dinto marèksana hukumèpon orèng, sèttong orèng entar dâ' sèttong ghuru belajar èlmo tenaga dalam ka'dinto. Pas èparèngè amalan ayat Al-Qur'an, pakon maos berulang-ulang tanpa bernafas. Kadhi napa hukumèpon? Bismillahirrahmanirrahim. Syariat dâri Allah sèttong. Bâdâ neng wahyu. Èpraktekkaghi Rasulullah. Dâ' nèka tok, bhâi. Apa bâdâ Rasulullah lambâ' bisa tenaga dalam? Adâ'. Adâ'. Rasulullah bânnya' adhingghâl omor. Sahabat nèka mala è perang Uhud nèka sampè' kènto' Rasulullah. Sampè' Ghellâ' non ghighi kèntona, jol-ghâjul dârâ èkènto Rasulullah. Sampè' adhâbu, Pak, jhâ' ca' Madhurâ sanèka, bisa salamet dâ' remma orèng mon nabbhina padâ iyâ rèya. Sampè' kaulâ nèka. Pas toron ayat, "Laisa lakum minal amri syai'un." Bânnè urusan hèdâ Muhammad, la karè bherri' bâlâ dâri Allah. "Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum dzalimun." La nèka bertentangan bi' Nur Muhammad. Èkènto Nabbhi, dhâbui langsung bi' Allah, "Bânnè urusan hèdâ paca engko' jiyâ. Hèdâ lo' bisa apa-apa." Jhâ' sampè' adhâbu dâ' iyâ maksoddhâ. Salameddhâ dâ' remma orèng, mon nabbhina sampè' dâ' iyâ, padahal nabbhina kèng ngajhâk ka Allah. Èjâwâb bi' Allah, "Bânnè urusan hèdâ. Hèdâ lo' bisa apa-apa ca' engko'." Illa ayyu'adzib, Allah sè nyèksa, mon Allah nyapora, sè èngghi dholim lan jhâ' dhâggi' urusan. Ngartè? Dhâddhi, èlmo dâ' nèka adâ' songghuna. Adâ'. Mungkin ngangghuy khodam. Khodam kok kabulâ. Jin. Maka mon bâdâ rèng ngoca', adâ' sè tao bhârâng ghaib secara mandiri. Manossa adâ' tao bhârâng ghaib secara mandiri. Mungkin patu jin bâdâ. Mandiri kok kadhibi', mandi sendiri. Patu jin bisa, kèng terbatas. Bisa nebbhâk tempat, nebbhâk nyamana orèng, jin bisa. Bisa dâ' nèka. Tongaghi. Adâ'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا